Nyang yo lôn bak lôn jak-jak, até ureuëng pakat seumeubeuet. Lôn lakée meu'ah, beurayeuk that-that ureuëng tuha. Adak idéh gampông nyang meunyoe ureuëng pakat beuet majlis taklim, lôn hana lôn jeuet keuneuk beurangkaho, keucuali lôn tanyong ilée bak ureuëng tuha, bak gurée-gurée tuha, peue lôn jak, peue bék. Meunyoe neupeugah neuyue jak, nyan lôn jak ateueh peurintah gurée. Pakon? Bahaya. Na neutupat bahaya. Kisah bak masa thon na Syekh Abdul Qadir Jailani. Dalam manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, ada seorang ayah yang tidak ridha dengan cara Syekh Abdul Qadir Jailani karena ayah itu menuduh Syekh Abdul Qadir Jailani telah melakukan sesuatu yang keji kepada anaknya. Watée jak intat dari gampông jameun, seumah-seumah, meunyoe basa Aceh geuseumah-seumah lé Syekh Abdul Qadir Jailani beugeuteurimong ngon gobnyan, sabab gobnyan ureuëng gasien. Dengan lapang dada Syekh Abdul Qadir Jailani geuteurimong. Nyang na geujok tok aneuëk geuh, péng meusiribée that, breueh meusaboh reugam that, memang hana, ka na geujok. Karena Syekh Abdul Qadir Jailani sayang dan neuteupeue droe tugaih gobnyan geuseumeubeuet, geuteurimong aneuëk nyoe. Tinggai sajan gobnyan. Makanan nyang geubri keu aneuëk miet nyan putra nyang geupajoh keudroe geuh. Tapi ada manusia iri dan dengki kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia mencari-cari kesalahan Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya, dia mendapati pada suatu hari sumber untuk bisa memfitnah. Putra nyang irumpok, ijeungeuk rot bintéh rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani, karena rumoh pih ka rumoh göt-göt that. Jeuet ijeungeuk, aneuëk ureuëng nyan teungoh ipinah pingan beukas makanan. Dalam pingan nyan na tuleueng-tuleueng eungkot. Ha, tuleueng eungkot sie lah, meunan-meunan geuh. Irumpok peunan alasan lé ureuëng nyang iri dengki nyoe untuk difitnah u gampông. Imeuseuleuah ijak u gampông aneuk manyak nyan, meulimpah jiôh gampông. Lalu piek gunong u gampông. Nan teupeue jak peugah, "Ka patéh lôn aneuk kah ka cok keudeh ka puwoe u rumoh, ngieng daripada meunoe-meunoe keujadian, leubeh göt ka puwoe keudeh." Teukeujot geuh nyan. Pakon masalah ngon aneuk lôn? Ka pike kah ikade nyan. Hai ureuëng ka teuka beungèh ka ikade geuh, beuna geuh Abdul Qadir Jailani, ikade ju. Ha, ureuëng Aceh, ureuëng Aceh meunan. Ha. Tanyoe kok tajam babah teuh. Meusaboh hana göt nan gob bak babah tanyoe. Nyang igob teuiboh nan lima jameun meunoe-meunoe isi ya. Ha? Teuka trok bak tanyoe mandum reuleuh. Ha, jadi nyan bèk tapeubiasa lah. Geuboh nan ureuëng lé mak geuh Muhammad, tahôi tanyoe Samat. Sengaja geuboh nan Muhammad, Samat ihôi. Nak meu Ahmad pih ho. Meunyo Ahmad na keudroe nyoe keu Samat. Meunyo hana paih meutai tamah lom Mat Baheng. Mat Baheng. Ha? Ha. Kheun gobnyan beutôi ka peugah, beutôi. Aneuk kah tuleueng ibi. Lôn ngon mata nyoe kukalon, hai ngon mata nyoe kukalon. Aneuk kah tuleueng jih pajoh, tumpien jih pajoh ibi. Beungèh dak nyan. Gadôh mahabbah gobnyan keupada Syekh Abdul Qadir Jailani. Geujak dari gampông, trok keunoe bak Abdul Qadir Jailani, geumeupép-pép geukheun barang-barang kapeue. Geuupat Syekh Abdul Qadir Jailani dalam perjalanan. Brok that akhlak Syekh Abdul Qadir Jailani dalam pengakuan gobnyan, gara-gara geudeungoe haba fitnah gob jih. Geucok aneuk geupeuteubiet tanpa ada permintaan pamit dan ada kata-kata terima kasih. Geucok aneuk geucabot. Geukheun barang kapeue. Syekh Abdul Qadir Jailani teugleng, hana neuteupeue peugah, karena hana geuteupeue pat masalah. Trok bak pintoe rot dayah, meunyo basa tanyoe bak pintoe rot rumoh, geutanyong, "Nyak, ikah seulama tinggai inoe putra na jeuet keu kah? Na lôn sijih ayah baju-baju teupeu. Pajan ka beuet ikah bak teungku keuh?" Até ka lheueh geuseumeubeuet, treuk geupeubeuet lôn. Ilôn geupeubeuet sidroe lôn, sabab ilôn tinggai sajan ngon nyan. Makanan kah putra kiban? Biasa lheueh na, lheueh masak makanan, lôn cok lôn intat keu gobnyan. Gobnyan hana geupajoh ilée, biasa geupajoh bak lôn ilée. Ha, sabai gobnyan mantong na keugiatan. Geupeugah lôn nyang ka deuk geupajoh laju. Ata nyang hana abéh lôn pajoh geupajoh gobnyan, kan ka teubalik ceurita. Óh lheueh nyan, étna ka jeuet keu Quran kiban ka, ipeugah ka lheueh kuhafai, macam-macam lah. Baru meunyeusal, geucok aneuk geupeuriwang bak thot. Baru geulakée meu'ah bak Syekh Abdul Qadir Jailani, peue teuma geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Jaroe 10 di ateueh ulée lôn lakée meu'ah, aneuk droen hanjeuet lôn teurimong lé. Pakon? Allah ka geutôb pintoe iéleumé untuk aneuk droen. Yah tukang tôb pintoe. Bahaya nyang taneuk peugah, tanyoe lheueh tabeuet ngon ureuëng, taupat ureuëng seumeubeuet. Han beureukat udeb teungku nan teupeue. Péng na, péng tan. Kaya na, susah sepanjang zaman. Nyang payah pareksa ilée. Pat sumber masalah. Bak adat geutanyoe hana lé susah, tapi mantong susah aloh-aloh. Na meudeh ka jeuet tanikmati udeb, tapi gohlom hi gohlom udeb teuh. Na ci pareksa ngon teungku teuh na masalah. Oh, hana ngon teungku. Tanyoe meusidroe teungku hana masalah. Na ci pareksa ngon mak neuh, ngon ayah neuh. Meunyoe geutanyoe mantong na judul, "Fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah," sepanjang itulah kita hidup dalam keadaan gundah. Putra tanya Nabi, ya, Jibril geutreun jameun geujak peugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, lôn peugah bak gata, peugah bak umat gata, Allah rupanya ka lheueh geucok keusimpulan, fawailul lilladzina amanu billah, nuraka wailun geujok keupada ureuëng beriman keupada Allah." Salah awaknyan, walam yuqda biqadaillah. Watée geudeungoe lé Nabi, watée neudeungoe lé Nabi, nuraka wailun jatah ureuëng meuiman, Nabi neuprotes. Pakon ureuëng meuiman tamong nuraka? Biasa nyang ka tadeungoe awak hana iman goe tamong nuraka. Nyoe ureuëng-ureuëng meuiman ka tamong, peue teuma salah awaknyan? Neujaweueb lé Jibril, walam yuqda biqadaillah. Dia beriman, tetapi tidak pernah menjalankan perintah Allah. Meunyoe nyoe judul teungku, mandum mantong keunong teuh. Ya kan? Lôn akui. Lôn keunong lôn cit. Peue teuma alasan droen keunong, Abiya? Keunong lôn ancaman nyan. Peue teuma ancaman? Lôn malam nyoe lôn jak keunoe bak droen. Tanyoe sabe-sabe Islam han geubi meupaké. Ya ke? Sabe-sabe Islam han geubi meudawa. Sabe-sabe meuiman han geubi geutanyoe meudengki-dengki. Apalagi menzalimi antar sesama. Lôn beudah lôn, lôn jak keunoe, lôn zalimi udeb droeneuh, weueh that droeneuh, karena gara-gara keuzaliman lôn. Lôn meututoe ateueh droeneuh macam-macam, beungéh neuh. Lôn nampakkan sesuatu, lôn kerjakan sesuatu yang menyakiti ureuëng droeneuh, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Meunyoe ureuëng droeneuh hana neupeumeu'ah lôn, uroe kiamat lôn nuraka wailun. Karena Allah ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama beriman kalian bersaudara. Kan tajak meubrat-brat udeb nunggu, kan jak meutige-tige udeb lam donya nyoe. Nyoe ingat, bék rugoe lôn kujak meukuéh gohlom. Memang hana kumé, hana lôn mé ruti saka keunoe. Ka neupakat jak, ureuëng droen pih hana neureumpok woe u gampông. Nyoe sira tameuduek-duek siat, bungong jaroe bak lôn seulaku jamé. Nyoe nyang jeuet kupeugah, neupatéh pih jeuet, hana neupatéh, lôn hana masalah. Kupeugah lagée meunoe, karena lagée bunoe tapeugah. Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Meunyoe hana kupeugah lagée na, gara-gara kujak thom-thom punca ngon droeneuh, uroe kiamat lôn jeuet keu nuraka wailun." Hana jak. Nyang keujeuet nyang nan ureuëng seumeubeuet beuneuteunak teutap geuseumeubeuet. Nyang nan ureuëng ka geutem seumeubeuet beuneupoh geuh, puléh geuseumeubeuet lom. Meunyoe iéleumé nyang na bak gobnyan beureukat geubri lé Allah, han jeuet bak teumpat nyoe, akan geuminta teumpat nyang laén. Kenapa? Ancaman untuk dia terlalu besar. Tanyoe yah, tapeubiyeu aneuëk meunan-meunan. Tapi lé geutanyoe keu aneuëk nyang peureulée uroe-uroe sagai. Allah Taala hantom tapeuturi peurintah Allah bak ma bak ayah. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayata'allama walidahu. Keuwajiban di ateueh ma, di ateueh ayah. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah, tugaih ma, tugaih yah, memperkenalkan Allah pada anaknya. Ka lheueh tanyoe tapeuturi Allah. Pakon geuyue peuturi Allah bak aneuëk? Nyan tukang beukot. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama turi Allah. Hana taturi Allah, han sah meuagama. Ureuëng jameun geupeunazam bahasa nyan supaya ngat mudah geuhafai lé ureuëng laén. Kana lagu Aceh jameun. Din awaidin awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meukri-kri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Saboh ka gadôh agama han sah, teuntée geukeubah dalam nuraka. Ureuëng geupeugah droe Islam, Tuhan tan gaturi, sampai ngon maté gobnyan hana geupeulajari Islam. Istilah Islam ju, dia ada yang soe Tuhan keu kah Allah, mah hana ka seumayang goh, hana ituri. Dalam tameurumpok bak simpang peuet nyan kadang. Peugah droe umat Nabi Muhammad, akai kok brok. Nyan brok nyan karena hana bermanfaat ileumé. Maka tameudoa bak Allah. Ileumé hana payah jai that, yang penting beuna manfaat. Manfaat ileumé roh tapeubuet lagée tabeuet. Paleng kureueng, sikureueng-kureueng manfaat ileumé, lheueh tabeuet ka jeuet, gohlom ék tapeubuet keudroe, tapi roh tapeugah bak gob deungon keuikhlasan. Nyan teungku ileumé bermanfaat. Ancaman Allah kepada ureuëng nyang meuiman tamong nuraka wailun. Tanyoe na ma na ayah hana tahoreumat ma ngon ayah teuh. Ma teuh tatiek-tiek boh. Gobnyan ka meuninggai, han tatem ingat, han tatem kirém doa. Padahai dalam kuburan teungku na keuhidupan. Meunyoe peureulée taneuk tanyong, kiban hi udeb lam kubu? Meunyoe lagée nyan neutanyong, jawabannya persis sebagaimana kita tinggal di alam rahim. Lam alam rahim ku, teuta éh lam pruet mak tajameun, kop göt geujaga tanyoe lé Allah. Allah Taala geukirém makanan keupada geutanyoe meulalui taloe pusat. Taloe pusat nyan meusambong deungon taloe rahim, deungon urat nyang na bak aksa rahim. Rot nan itreun darah kuto, darah nyang hana ipeureulée lé tuboh mak tanyoe, itreun rot saluran nyan, itamong lam tuboh tanyoe. Dari pane darah nyan? Daripada hasil makanan dan minuman yak ma teuh nyang geupuwoe lé yah teuh ataupun nyang geupajoh keudroe lé mak. Jeuet keu darah, darah nyan rhot keu geutanyoe. Nyan ban cara geukirém makanan lé Allah keupada makhluk janin nyang na dalam kandungan. Kok sayang keu Allah Taala geutanyoe. Alam rahim nyan adalah alam yang memang gaséh sayang Allah peunoh inan. Pakon geukheun nyan alam rahim? Tidak ada yang bisa menyayangi kamu pada waktu itu kecuali hanya Allah. Ma teutinggai deungoe. Adak pitak lôn uroe nyoe bak komputer. Ka hanjeuet tapeubuet sapeue sit. Ka hanjeuet tapeugah haba singoh nyoe. Allah nyan watée nyan ka geubri amaran keupada geutanyoe macam-macam. Lam kubu lagée nyan singgoh. Lam kuburan nyang tapajoh darah ma darah ayah. Nyang óh watée trok dalam kuburan singoh, meunyoe dalam rahim tapajoh darah ma darah ayah, watée ka trok dalam kuburan, kita akan memakan apa yang kita kerjakan di dunia ataupun pemberian orang lain, yakni dikatakan dengan amal. Maka bék brok-brok akai deungon bulan raya nyoe. Ilôn sabe ilôn peugah ateueh nama pribadi ilôn, meunyoe ka meungon, meungon biet-biet. Ilôn meunyoe meungon sikhan-khan bék peuroh lôn re. Gét bék meuturi re dua teuk. Ilôn meunyoe ka meuturi, meuturi biet-biet. Meunyoe meungon, meungon ju. Meunyoe meungon donya akhirat. Bék meungon lam donya tok. Até uroe kiamat jeuet keu musoh. Meunyoe meungon sampai maté, meungon lam donya, tameukalon-kalon, tameubantu-bantu. Watée ka maté salah sidroe tamong lam kubu, beutatem kirém doa. Na ngon tanyoe nyang ka iwoe leubeh awai. Uroe kiamat singoh beujeuet tameubela-bela, bék tameuputoh-putoh syara. Meunyoe lagée nyoe rumus, neupeuroh lôn dalam ngon droeneuh. Nyang hana bék neupeuroh lôn re, lôn ka jeuet lagée nyoe udeb ku. Artinya, meunyoe lagée nyoe tapeubuet, insya Allah tanyoe aman. Lam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Peugah haba ngon ma ngon yah beugét. Tanyoe na taibadat, na tajak beuet, na tameuseudeukah, na tajak haji, na tajak umrah. Ka lheueh tapeugét meulasah, ka lheueh tapeugét dumpeue. Tapi ngon ma ngon yah hana gét hubungan geutanyoe. Uroe kiamat nuraka wailun. Hana meu'ah bak Allah. Kesalahan geutanyoe putra, kita telah melanggar kode etik manusia beriman. Nyan. Intan tah talanggar, pakon han tahoreumat ma, tahoreumat yah. Aneuk nyang na bak geutanyoe, peurumoh nyang na lam tanggong jaweueb tanyoe, peurintah Allah, tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kajaga droe kah hai gam, geupeugah lé Allah, "Hai gam, hai lakoe, kajaga droe, bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka." Tanyoe ayah, tatem jak beuet, peurumoh meuideungoe han. Dan hantom tapeurunoe seucara sempurna. Aneuk geutanyoe tani seumayang, ibuka aurat uroe ngon malam. Singoh uroe kiamat, yah nyoe meusti tamong nuraka sapat ngon aneuk. Nuraka teuh, wailun. Peue tamita-mita masalah teungku inoe? Udeb lam donya nyoe kon jak mita masalah. Sabab masalah uroe kiamat, masalah tamé lam donya. Kalau kita tidak mau bermasalah pada hari kiamat, jangan cari masalah di dunia. Kalau kita ingin selamat pada hari kiamat, selamatkan persoalanmu di dunia dengan aturan Allah. Bék protes-protes dah nunggu. Ureuëng Islam kon ureuëng protes, taulang lom. Nyan lagée-lagée nyan cara lam Islam, hai tamudeb lé sang. Hana masalah, balek KTP. Peue ka masalah that thon ka rugoe mah. Peue na rugoe keu Allah. Nabi sagai weueh neuh. Meunyoe roh tanyoe ureuëng peuweueh até Nabi Muhammad, uroe kiamat pih tan seulamat. Nabi geusayang keu geutanyoe luar biasa. Pakon? Karena Nabi geuturi geutanyoe. Tak kenal maka tak sayang. Nabi mencintai umat bukan sekedar perkataan, tetapi sampai dengan tetesan darah yang terakhir, bahkan sampai dengan hari kiamat. Rasulullah berani memberanikan diri melepaskan sorban kebanggaan, kulah kama nyang neucok dalam syeuruga lé Jibril di ateueh peurintah Allah, geujak peuthok bak ulée Nabi Muhammad. Uroe kiamat, geusuet sorban nyan lé Rasulullah, geupeuduek ateueh céng amal ureuëng meuiman ngat meutamah amai gara-gara tanyoe le that salah. Trok keunan Nabi geukorbankan, pakon geutanyoe mantong kureueng aja sampai malam nyoe. Nyan bahasa Aceh sikrek. Teumasok lôn. Bék na ngieng teulông. Lôn kupeugah keudroe neuh puna sangat keunoe. Sama teuk. Dan malam nyoe hana nyang leubeh engku antara lôn ngon droeneuh saban. Sama-sama tanyoe hamba Allah. Keubeutulan malam nyoe neujok mic bak lôn. Nyoe lam minét nyoe lôn peugah haba. Bunoe kon, gobnyan peugah haba. Kan kudeungoe lôn. Ka hana kuprotes bunoe. Dalam donya nyoe meutuka-tuka. Nyoe teungoh lôn peugah haba lôn, neujok mic bak lôn, tabalek lom jeuet cit. Meunyoe na nyang siap, titab nampai keu duek droeneuh keunoe, kuduek lôn keunan. Hana masalah. Hana tinggi martabat tanyoe lam donya nyoe. Keubeutulan, nyoe bak lôn duek inoe, meunyoe salah lôn deungon apa yang ada di dalam, yang paling bermasalah malam nyoe lôn. Rayeuk tanggong jaweueb geutanyoe. Dan le that hal-hal nyang laén. Tanyoe ureuëng meukat. Na sesuai meukat geutanyoe ngon aturan Allah? Ngon aturan agama? Nyan keuh jeuet buet beurangkapeue beuna beuet. "Wa may yattaqillah," kata Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Orang yang bertakwa tidak pernah susah. Man susah tagoe mantong, berarti ketakwaan kita itu rendah. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah akan memudahkan rezeki bagi orang-orang yang selalu bertakwa kepada Allah. "Min haitsu la yahtasib." Kiban nyang geukheun min haitsu la yahtasib, adak dit meureumpok teutap hép. Nyan geukheun min haitsu la yahtasib, meunurot aturan geutanyoe nyang na lam donya nyoe. Dudoe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan cara mudeb ureuëng takwa, koh hayeue?" Hayeue, Nabi. Kiban cara lé Rasulullah ngat jeuet ureuëng takwa keunoe? Sabab ureuëng takwa hana susah. Ikalon lé ureuëng sagai tanyoe susah. Tapi kok brat seunang deuh. Hana beuban sapeue tanyoe. Ureuëng takwa nyan manusia paling bahagia di dunia. Hana pernah nyang menderita geupeugah haba geupeugah aju. Nyang na ureuëng peugah haba, peugah haba geupeugah. Susah, memang udeb lam donya nyoe susah. Meunyoe na ureuëng lam donya hana geuteupeue na susah, nyan ka ureuëng bu. Ada nyang bangon, kiban kah kadang, pane na habéh seunang uroe nyoe, nyan kan ureuëng jih. Kiban cara jih cukôp seunang uroe nyoe. Wah, hana teuingat ilée keu nuraka iban. Hana teuingat ilée keu uroe kiamat. Dalam susah na seunang. Dunia darul hazan. Nyan aturan. Dudoe Nabi neupeugah, na cara. Kiban cara? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Peue makna? "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rab saban ayat ngon hadis. Lam ayat "Wa may yattaqillah", maknanya "Man tafaqahu fi dinillah yaj'al lahu makhraja", maknanya "Kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib", masih dengan kalimat yang sama. Nyan ban balasan Allah keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng peugét beuet, keu ureuëng jak jok ureuëng laén bak teumpat beuet. Yang jelas, kesimpulan. Apa menurut you? Meunyoe posa duek gata keunoe. Ha, duek keunoe kujok mi. Tahék ku kalon-kalon meunokon tho rupa jih ka kuduri. Belok buka kacamata lé. Oh, sabar mimbar. Ha, rakan tu. Ha. Jameun ni Mudi, kamoe saboh lokal. Mai ganya awai tamat kitab. Brat that carông awai tamat kitab. Di kamoe nyang teulat-teulat jeuet ka hana woe-woe lé. Ha, ganya bagah jeuet. Ha, na tinggai kamoe jameun idéh Mudi nyang saboh lokal leubeh kureueng 4 thon. Ha, saboh lokal ngon gobnyan, tiga magun, tiga rah breuek, tiga teundeuk. Ha, dumpuem tiga. Ha. Beliau, ha, kupeugah ju peudeh ngon geudumpu. Ha, gobnyan mualaf. Dasar Medan. Ha, ureuëng Tapanuli. Meunyoe kheun lôn, i Batak. Ha, i Batak jih hôi ka. Nyang keujih teuh kutanyong-tanyong Batak hôi nyang jih. Ha, saboh glah kamoe jameun. Ha, jadi, dudoe, ha, beliau berhijrah. Sudah berulang kali entah ke mana-mana, akhirnya uroe nyoe Allah Ta'ala persinggahkan sementara sebelum berhijrah kepada tempat yang lebih luas dan terlalu panjang perjalanan. Ha, termasuk lôn, yaitu tanyoe mandum akan berhijrah kepada alam barzakh. Udeb nyoe tanyoe dituntut untuk berhijrah. Kon Nabi Muhammad tok hijrah, Nabi Adam hijrah. Adam, Idris, Nabi Idris juga hijrah. Pat hijrah Nabi Idris? Dari dunia geukeubah lé Allah, iho bak langét keupeuet. Hijrah cit. Nabi Isa uroe nyoe hijrah, singoh neupeuhijrah keulayi lé Allah Taala keunoe dunia. Nabi Ibrahim dari nanggroe Palestina hijrah u Meukah, dari Meukah dudoe neuriwang lom Palestina. Gampông Nabi Ibrahim kon Palestina, gampông Nabi Ibrahim asal adalah di nanggroe Irak. Inan lahé Nabi Ibrahim. Di Irak na padum-padum droe nabi, salah sidroe rasul nyang lahé di Irak, Nabi Ibrahim. Dan nyang laén daripada Nabi Ibrahim, Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus jimuet lé eungkôt dalam sejarah, mukjizat dudoe geukirém keulayi u donya lé Allah. Lam pruet eungkôt na 40 uroe 40 malam, Nabi Yunus gampông neuh di Irak. Ha. Mandum na hijrah. Dudoe Rasulullah mengajari kita dengan hijrah yang sebenarnya. Karena ka treb hana Nabi, trok Nabi Muhammad, geujak peurunoe teuhijrah kembali, bèk bosan-bosan keunoe. Tanyoe geuhijrah, meunyoe tangieng inoe bak teumpat nyoe, péng mangat, ibadat tan. Nyang ka jeuet barang-barang jeuet u gob keudeh. Keupeue péng keu meunyoe tan ibadat? Ya ka? Tanyoe tateubiet ideh reuncana tan ibadat, uroe nyoe kana péng baju teupok. Na lah raseuki tanyoe geubri lé Allah. Kana nikmat, kana rahmat. Nyoe teuma rahmat nyan. Rumus rahmat kon lagèe nyang tanyoe bayang. Rumus rahmat yang sebenarnya, wa kullu rahmatin au ni'matin minallah la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Setiap nikmat, setiap rahmat yang telah Allah Taala berikan kepadamu, tapi semua itu tidak bisa mendekatkan dirimu kepada Allah. Ingat, wahai manusia yang beriman, itu bukan nikmat, tapi bala yang dipercepat. Nyan gara-gara na tanyan keu lheueh buet nyan pangkai tamong nuraka. Nyang geukheun deungon nikmat iban cit, "Wa kullu syai'in ma'aka minallah." Sesuatu yang telah Allah Taala berikan kepadamu, Apapun jenisnya itu, apapun bentuknya itu, kaya boleh, miskin boleh, sehat boleh, sakit boleh, apapun boleh. Tetapi dengan ata nyan, dengan pemberian nyan, yuqarribuka ilallah, fahuwa ni'matun. Ngon na lagée nyan tanyoe toe ngon Allah, nyan teungku nikmat nyang seubé buet, nyang geuyue jaga, geuyue peulihara, geuyue syukur di ateueh pemberian Allah. Ngon sakét ék taibadat, gét sakét daripada sehat. Ngon gasien teuingat keu Allah, leubeh gét gasien daripada kaya bermaksiat kepada Allah. Lagée nyan, lagée nyan lah. Ngon na keuluwarga tanyoe ék taibadat, nyan beuna keuluwarga. Tapi watée ka na keuluwarga geutanyoe ka rhot dalam maksiat, ka le tapeubuet salah kepada Allah, maka perhatikan dan buatlah perhitungan. Sanggup tidak kita bersabar? Meunyoe reuloh donya akhirat, reuloh agama, reuloh kehidupan, bak gara-gara tapeutimang nyan, na aturan ku, walaupun terpaksa, tapi itu jalan keluar. Meunyoe hubungan lakoe ngon peurumoh, meunyoe hana cocok lé dalam keluarga, tanyoe nyang na paké uroe malam, desya meutamah sabe-sabe kepada Allah, na rumus, walaupun menyakitkan, maka perceraianlah solusinya. Walaupun sakét kah? Walaupun phét, bak takeubah ma gadôh aneuk. Tapi meunyoe bit tapeutheun mandum, gadôh geutanyoe. Pakiban, solusi tetap na. Leubeh gét bagi kon cre, bertahan, terus membicarakan kebaikan, bersabarlah terhadap segala cobaan, maka meunyoe maté teuh bak tahadapi nyoe, geubri pahala syahid lé Allah. Nyang sia-sia hana pih. Oleh karena nyan, meunyoe peureulée tanyoe bék susah lam donya, Nabi neupeugah, "Bertakwalah kepada Allah." Nyoe ayat takwa nyoe kôb le lam Quran. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Idéh bak awai Quran bak phon tabeuet, "Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi, hudal lil muttaqin." Kan takwa nyan cit. Al-Quran petunjuk, Al-Quran pemberi hidayah, Al-Quran adalah langkah cahaya yang tidak bisa menyesatkan manusia. Al-Quran bukan berita yang perlu engkau ragukan dan banyak persoalan yang ingin engkau pertanyakan. Jalani sebagaimana apa yang ada dalamnya, insya Allah kamu akan tenang melewati ini dunia. Soe nyang ék deungoe Al-Quran, hudal lil muttaqin. Al-Quran menjadi penunjuk arah bagi mereka yang takut kepada Allah. Tapi Al-Quran tidak akan pernah bisa menjadi pengarah kalau seandainya, wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Quran tidak pernah menjadi pengarah. Al-Quran tidak pernah menjadi obat. Al-Quran tidak akan pernah menjadi penenang jiwa bagi mereka yang telah duluan banyak berbuat dosa tapi enggan bertobat kepada Allah. Nyan hana sapatéh Quran ku. Barangkapeue ayat kita peugah, ingat keudroe ku. Lagée tarajah ureuëng meusyeunuek na, tabaca ayat kursi awai jih kheun nyoe. Nyan kayak peugah keunoe sangkah tok na ayat buet gob tan. Nyan ku ureuëng peuulok-ulok agama. Até tanaseuhat ilawan. Man pakiban, bék tapeugah lé, teutap peugah lom. Pakon, nyan nyang tanyoe hadapi kon ureuëng, Iblih. Beutôi. Aneuk tanyoe tak seumayang, ipeugah, "Hai peuseumayang lé uroe nyoe." Nyan bék neupoh hai. Sabab até neupoh, kon jih nyang sakét. Na ureuëng dalam jih nyang keunong, sakét jih. Makhluk laén nyang na lam tuboh jih nyang keunong. Yang namanya manusia, dia tetap kepingin berada dalam kebaikan. Yang namanya cucu Nabi Adam, meunyoe darah tanyoe hana meujampu ngon darah Iblih, insya Allah nasihat agama sampai mudah, sabe-sabe mudah tanyoe dengarkan. Tapi meunyoe tanyoe óh watée dinasihat lé ureuëng beungéh teuh, nyan tanyoe kon ureuëng siat teungoh meuiblih. Karena geukheun lé ureuëng jameun, ka meuiblih kah? Ka meujén kah? Ka meusyeuruek kah? Geukheun ka meuiblih. Brat lom geupeutajam, gét that paléh kakah. Nah, nyan paléh nyan ku Iblih nyang geupeutajam. Basa droe talbis, basa Arab talbis, basa lembut dalam basa Aceh meuiblih, basa Brigén paléh. Nyan ka geungieng Arab. Ha? Nyan ka lheueh geungieng Arab, putra na ilom. Ka lheueh, meulai ileumèe sarah putra na ni. Ka geutasrif. Ka lheueh geunyilat, geuputa-puti, paléh itu biet. Nyan paléh nyan ureuëng nyang ka italbis lé Iblih. Cara jih tanyoe bersabar. Peugah bacut-bacut, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Meunyoe gobnyan mantong meuiman, peugah sabe-sabe, insya Allah Taala puléh geuh. Geupatéh singoh. Dai tanyoe bèk tapeubungéh droe keu ureueng salah. Na ureueng kan kok brok akai, nyan peue takeubah jih inan sidroe keudéh. Bèk. Kalau kita membiarkan dia dalam dosa, akhirnya dia masuk dalam neraka kalau tidak ditaubatkan oleh Allah Taala. Nanti pada hari kiamat, "Man a'ana 'alal maksiat, fahuwa maksiat." Siapa yang membiarkan orang lain dalam maksiat, maka kamu akan ikut terlibat. Pada hari kiamat, sama-sama dikasih tempat neraka. Keupeue? Sidroe awak geutanyoe nyang ka reuloh. Reuloh keuhidupan hana lé seusuai ngon aturan nyang na dalam agama. Nyoe ramé-ramé tanyoe tajak tueng göt keudroe singoh. Ka lheueh tapeugah hai lawan, hai patéh. Tanyoe peugah hai patéh, kadang geupeugah lé ureueng laén hai patéh. Nyang penting bèk bosan-bosan. Na ureueng ka lheueh geupeubuet maksiet, tabeudôh geutanyoe, tajak kubah gobnyan dalam keujahatan. Di mana perjuangan? Na meudeh Rasulullah na jameun watèe lawan geuh, geumbai geudakwah lé. Na dakwah anggô sabe-sabe Nabi neupeugah, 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 neupeugah. Akhirnya Nabi trok u Madinah. Nyoe uroe nyoe tanyoe dari gampông ka trok keunoe u Jawa. Nyoe trok u Jawa lagèe ureueng jameun geujak u Madinah. Geupeurunoe lé Nabi. Nyoe ureueng droeneuh nyoe ka neujak hijrah. Peubuet. Meunyoe hijrah jak mita inong, insya Allah ramé inong idéh Jawa. Murah lom. Meunyoe ureueng geuteubiet gampông jak mita peurumoh, trok keunoe leubeh peurumoh. Meunyoe trok keunoe jak mita ngon, inoe pih na ngon. Meunyoe geujak keunoe geujak ibadat, ibadat na dan dumpeue akan geubri lé Allah. Insya Allah, bacut sapeue beukalan donya geubri. Nyang meunan saban? Nyo. Ha, geucok lé Allah. Maka nyoe perjalanan geutanyoe nyang singkat, nyang siat nyoe. Mari geutanyoe hiasi sisa udeb tanyoe nyang siat nyoe dengan memperbaiki perjalanan masa lalu. Dan geutanyoe bèk tajak ungkét-ungkét masa lalu gob. Tidak ada manusia yang tak ada masa kelam. Tidak ada manusia yang gak ada masa lalu. Semuanya punya masa lalu. Tapi tak ada manusia dalam dunia yang ingin hidup pada masa lalu, karena kita selalu berharap akan indah pada masa yang akan datang. Jadi bèk tajak peugah gob hana bèrèh awai, hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jih. Saidina Umar jameun, biet-biet geuh beungèh keu Nabi. Tapi dudoe watèe ka geuturi, biet-biet sayang keu Nabi. Dubna cinta Saidina Umar keu Nabi Muhammad, Allah Taala jaweueb dengan kejadian terakhir, Umar. Sekarang Saidina Umar, sampai sekarang Saidina Umar berada di sampingnya Rasulullah. Nyang keudubna cinta. Nyoe na pertanyaan lom tu. Berarti Siti Khadijah hana cinta. Nyan hai kujaweueb, droe keumiet trok meunan. Sabab meunoe, keujadian awai meuninggai Siti Khadijah, dudoe meuninggai Nabi Muhammad. Kiban cara Nabi geujak tanom droe geusapat ngon Siti Khadijah, kamoe mang awak nyan. Nyan tanyong keu ulo-ulo. Saboh brat cinta Saidina Umar dengan Abu Bakar, brat Abu Bakar. Sehingga Abu Bakar lebih dekat. Nyata geubri lé Allah. Man sahabat-sahabat laén hana cinta? Cinta. Tidak terjadi semuanya bukan tidak ada. Kaedah dalam ilmu usul, adamu zikri la yunafil wujud. Tidak disebutkan semuanya bukan berarti tidak ada sama sekali. Ada sebagai pembuktian telah ada. Nabi kok sayang keu geutanyoe. Man ék trok até tanyoe tapeumalée Nabi uroe kiamat. Bék lé, ku bék lé roh geutanyoe ureuëng peumalée Rasulullah. Weueh that Nabi. Watée neukalon tanyoe inoe lam donya, taseumayang, tan tawét keunoe, tawét keudeh. Allah Taala kok brat beungéh keu geutanyoe. Sampai Allah Taala uroe malam geuhôi geutanyoe, "Ya ibadi." Hai hamba meutuwah, neupeugah lé Allah, "Ya ibadi, wahai hamba-Ku yang masih beriman, yang masih meyakini tentang kebenaran. Ud'uli ilayya. Aku kembali mengajak kamu, kembalilah kepada-Ku," kata Allah. Bék jiôh that kajak, hana katoh hawa wan nyan. Sabe na geuheuek-heuek tanyoe lé Allah. Basa Aceh heuek-heuek. Hai ho nyan. Peubuet keu keunan. Hai bék jiôh that kajak. Sithat keuntreuk hana soe intat. Hana katoh hawa. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk nan teubeue, "Ya bunayya, jangan perlambatkan perjalananmu, Nak. Wahai anakku, cepatlah pulang. Hari sudah mulai senja. Tak lama lagi matahari tenggelam. Aku takut, Nak, kamu tidak bawa cahaya. Bagaimana perjalananmu menembus kegelapan?" Nyan naseuhat Luqmanul Hakim keu aneuk. Beujeuet keu naseuhat keu geutanyoe. Tanyoe taduek lam donya nyoe seupôt teungku. Cahya hana tamé. Maté karab, lam kubu karab tatamong. Pat na lampu mubeuôk untuk taloh droe geutanyoe dalam alam barzakh. Putra lampu jih ilmé, al-ilmu nurullah. Iblih paleng beungéh keu ureuëng jak beuet. Karena ureuëng mita péng nyan ka cocok ngon jih. Ramé ureuëng hana berhasil bagi jak beuet tinggai keu péng. Nyoe nyang jak beuet-beuet malam nyoe, nyoe awak plueng-plueng dayah mandum. Nyang kon tunyok jaroe. Nyang kon awak plueng dayah tunyok jaroe. Nyang hana roh droe mubuet di meulasah phon macam nyoe. Nyang hana roh droe jak balai pengajian di gampông. Dudoe uroe nyoe tanyoe ka na lam rantau. Peubuet tanyoe keunoe. Hai ka meunan, ngat bagah na jawaban, ngat bèk salah droe peugah. Hai ka meunoe teukeudi gibang kupeugah teuma. Bereh. Jurus terakhir, bela diri. Hana masalah, hai memang kon han jeuet, jeuet. Mantong na peue laén nyang jeuet tapeubuet. Meunyoe tanyoe hana tareumpok duek dayah treb, na ureuëng laén nyang taturi tanyoe lam dayah tabantu. Sabab Nabi neupeugah, umat Nabi Muhammad nyang nyoe umat Nabi peuet macam. Malém, hana malém, meudadem jak beuet. Kun aliman, au muta'aliman, au sami'an, au muhibban. Nabi neupeugah, beurôh gata ureuëng malém, hai tem malém keu Rasulullah, ka jak beuet, hai kujak lé ya Rasulullah, ka deungoe, hai kudeungoe lé ya Rasulullah, beukatem sayang. Paleng kureueng, meunyoe na ureuëng keuneuk jak beuet hana ngon geujak, tapinjam kendaraan, ataupun tajak intat, adakala tajok jok honda geutanyoe. Ho keuneuk jak, keuneuk jak beuet, keh hai kujak meunyoe cok honda kudeuh kah. Sayang cit nyang kheun. Lôn hana kureumpok jak. Ha, tabloe ie, ie aqua nyoe pun na. Bèk takheun ie aqua, pane na sabe roh takheun ie aqua, pane aqua tangon nyoe kon. Ha, göt ie nyoe kon aqua. Ha, ie göt. Ha. Jok ie mineral lam keu ureuëng nyang ék beuet. Ha, tajok makanan-makanan. Kok jai pahala ku tameuseudeukah keu ureuëng ék beuet nyoe. Nan teudu pahala, Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Man tasaddaqa 'alal muta'allimi." Barangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah keupada ureuëng jak beuet, walau syurbata ma, walaupun nyang tajok tanyoe seuteuguk air. Na ureuëng ka grah geuh teungoh geubeuet. Tanyoe na ie, na saboh glah, tajok keu gobnyan sikhan, tajieb keudroe sikhan untuk basah rukung, nan teuduek pahala. Ka ambana Ka'bata sab'ina maratan. Allah membalaskan pahala seuteuguk air seolah-olah kamu telah merehab Ka'bah 70 kali. Na kra-kra. Hana, tapi nyan karena pahala mudah that. Bak tareumpok, gadôh pih, gohlom trok luwa meulasah. Bang ka berigen kureueng ka gadôh. Na, tabi ie tengok keu jih. Dudoe tika bungéh deh, kada lagèe pulang. Lah na keu ju ie ureueng deh, ka maté ka di keudeh lidah. Nyan gadôh pahala deungoe. Artinya untuk beramal nyoe mudah lah. Beutameutem-tem. Iblis ipeugah, paleng bungéh jih keu ureuëng jak beuet. Dia akan berusaha sekuat tenaga menjauhkan anak Adam daripada ilmu agama. Nyan pat geupeugah lam kitab Hilyatul Auliya. Neupeugah rahasia nyan. Terbuka rahasia kejahatan syaitan. Peue ikheun lé Iblih? Sampai neupeugah, karena jih bungéh that keu ureuëng jak beuet, sampai neupeugah lé aulia Allah dalam kitab Hilyatul Auliya, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara iblis, awwalu ma yaltabisul iblis. Bagaimana cara iblis mentalbiskan akal manusia? Bagaimana cara iblis merusakkan kehidupan anak cucu Adam dalam dunia? Jawabannya cuma satu. Peue? Yasudduna anil ilmi. Caranya cuma satu, yasudduna anil ilmi. Dia akan berusaha segala macam cara. Yang penting, tanyoe bèk jadeh tajak beuet. Nyan ka lheueh jih. Asai ka hana jadeh jak beuet, nyan ka lheueh jih. Pakon Iblih jak tham tanyoe jak beuet? Li'annahu a'lam al ilmu nurullah. Karena iblis paham ilmu sebenarnya, ilmu syariat, ilmu yang barakah, ilmu yang bermanfaat, itulah rahasia sebenarnya yang diberi oleh Allah, rahmat terindah. Setelah Allah memberi iman dan Islam kepada kita, Allah mengizinkan kita terus-menerus berada dalam majelis ilmu. Di situlah kita akan mendapati sedikit demi sedikit jalan memahami agama Allah. May yuridillah yufaqihu fiddin. "May yuridillahu bihi khairan," barangkasoe mantong nyang mantong geusayang lé Allah dalam keubaikan, keu ureuëng nyan geupeurôh lam kawan ureuëng jak beuet. Tanyoe jeuet tanilai droe keudroe teuh. Dub na göt tanyoe bak Allah. Meunyoe jeumot tajak beuet, aneuëk tanyoe, keuluwarga tanyoe item jak beuet, berarti tanyoe mantong göt bak Allah. Berarti ureuëng jak beuet nyoe ureuëng göt. Biasa akan göt. Man göt pajan? Tanyoe hana tatujan. Nyang tujan nan teuh Allah. Óh watée ka geutujan lé Allah, kiban cara geupeugah bak geutanyoe. Kiban cara tateupeue geutanyoe, geuyue peugah bak Nabi. Kiban neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar menjadikan kamu itu orang baik, maka Allah dengan ilmu yang kita cari selama ini, Allah telah mengakui kita baik. Di mana nilainya? Bagaimana alamatnya? Maka Nabi neupeugah, "Fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kita akan sangat paham, kita adalah salah satu daripada manusia yang masih melakukan kejahatan dalam dunia. Hana lôh-lôh gob, Bu. Tanyoe watée ka jeuet tabeuet, kon jeuet tapeubuet gob. Hana lé lôh gob dalam salah. Yang salah tetap salah. Kita berusaha sekuat tenaga untuk tidak orang itu terjerumus dalam kejahatan. Hana lé peugah-peugah na. Lagée haba bunoe tapeugah, kiban ka beuet, kiban tabeuet meulayeue. Eh, kujak droe, pakon meusurah baroe kalau habéh kudeungoe. Surah baroe kalau habéh kupeubuet. Kaya beuet kah jilôh na kujak. Pakon, hai kujak. Nyan mé tajak keunoe meulasah dai beuet, i teungku miet teungku nyan seumeubeuet, hana habéh-habéh geupeugah keu kèe teuh. Padahai kon ubé na buet paléh na geutanyoe peubuet, keujeuet sabé-sabé keunoe-keunoe. Adapun tapeugah, lôn hana kuabeuet, lôn ka lheueh kubri gampông, kujak keunoe kon kuabeuet lôn, kuminta péng. Teuka na péng singoh, ha, kuabeuet lom. Nyan teungku beurati tanyoe gohlom jeuet teuh. Ureuëng nyang ka biet-biet göt ngon iéleumé nyang geubri lé Allah, maka geutanyoe akan sah taarahkan droe dalam keubaikan. Inilah yang dikatakan dengan ilmu yang barakah. Iblih ipeungeut geutanyoe bék jadeh tajak beuet. Macam na godaan. Ha, keu geutanyoe jameun tajak beuet kah? Ka hai tajak beuet lé. Peugah bak ayah teuh, lôn hana kujak lé. Hom keuh. Nyan yah teuka meuiblih. Hom keuh. Oh, yah, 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 apa? Taneuk kheun brat-brat that. Nyan hana takheun lé tanyoe, hana soe kheun lé. Gob ni ya kheun keu yah tanyoe. Lôn hana kuabeuet lé. Ho keuneuk jak? Ai kuajan lé. Nyan hana kabeuet lé, bék kaduek inoe rumoh. Jeuet. Kan u dayah geupuwoe ngon geuuse. Bak yah ka jeuet. Ma teuh geupeugah, "Hai aneuk meutuwah, meunan sayang keu lôn ka beuet aneuk. Lôn hana kuyue peubuet gob bak kah, tapi até maté lôn singoh aneuk meutuwah, adak jeuet, i kah beukareumpok, ngieng lôn meuninggai. Bék kajak taho aneuk." Nyan ma teuh göt. Tanyoe nyang ka meujén ngon yah teuh. Tabeudôh tanyoe, uroe nyoe ka rayeuk tanyoe, tajak jok aneuk u dayah. Aneuk tamai sideh reuncana tajak jok u dayah. Nyan gohlom teuntée ijak aju. Jeuet bak geutanyoe, jeuet bak jih, ka han jeuet bak ma. Bék ilée ndak mé, hai u dayah, ayah, hai maya, hai dam teuk. Ha, bék ilée magun, mubu nyang mé hana tapaham, tai pajoh. Kibai teumeurah tu keudeh. Nyan kon jih nyang masalah, ma ka masalah. Makiban tapeugöt, cok ma, peuék teubicak, sigoe ngon aneuk intat u dayah. Até ka malém woe singoh. Woe ma, ma bangai. Ya. Ureuëng nyang tham tanyoe bék jak beuet nyan Iblih ngku. Ha, Iblih. Ka jeuet bak geutanyoe, ka jeuet bak ma, ka jeuet bak aneuk, ka jeuet bak jih, ka jeuet bak aneuk. Ada beurah tanyoe nyoe, hai ma. Sinyak sang keuneuk intat u dayah. Sinyak toh. Hai sigam. Padub ka umu, ka tamai sideh. Mana manyak mirah peue ka jok u dayah? Nyan kibai magun, kibai teumeurah. Meunyo han ék lé kabi bu ikah inan, puwoe keunoe tucoe lôn. Nyan beudôh tanyoe woe u gampông, nek-nek jak jok beuet. Woe pungo ndang tuha mawa nyan. Ureuëng nyang tham ureuëng laén han jeuet jak beuet nyan sakét geunggu. Maka lé geutanyoe bék tapeulihara peunyakét. Udeb sihat. Nyoe teungoh takarat-karat teungku beubagaih trok. Beubagaih trok ho, beubagaih trok lam syeuruga. Tapi bék salah jalan, bék sampai lagée awak lôn jak keunoe tanyoe ipeungeut lé Google. Nyang keu jih meunyo hana paih map, teutap sisat. Idok malam nyoe nyang sisat, ku mandum sisat. Padahai na Teungku Abu lam kawan. Geupeugah droe keu raja jalanan. Fitnah di malam nyan. Ha? Ya, that. Payah geujak cok lé ureuëng po teumpat. Nan tukon peugah, tanyoe jalan hana paih tajak. Neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun." Ke mana pun kamu berjalan, tentu saja kamu pilih jalan. Tanyoe taneuk jak barangkaho, pasti tapiléh jalan. Jalan nyang tanyoe piléh kan nyang bagaih trok. Adak payah bayeue teutap tabayeue, Teungku, nyang penting bék macet. Ka tol-tol keudeh, hana péng mutang. Karena hai tapike perjalanan jauh-jauh that. Kulom brat jiôh, barang kôb jai. Hék that, Teungku, dalam perjalanan musafir nyoe. Nabi sayang keu geutanyoe. Nan tong geubai Nabi. "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan tol menuju syurga, teruslah mencari ilmu agama. Ya beuet tabe-tabe, Teungku, adak trok meulasah teungon, insya Allah. Hai beutreun meujalan. Ha, ya hai, trok nyoe teukiri brat that teungon, duek ju bak sagoe teuh, ju inan rô ié babah hana masalah. Ha, sabab geubri phala sit tanyoe na lam kawan ureuëng ya beuet. Ha, beudôh jak ju minta-minta alasan. "Wa tariqu ilal jannah ilmu," jalan tercepat menuju dalam syurga, ilmu agama. Begitu juga jalan ke neraka. "Wa tariqu ilan nar," jalan tol menuju neraka adalah kebodohan. Membiarkan diri dalam bodoh, tanyoe tapelihara bangai, insya Allah nyan bak taduek nyan na nuraka pri saboh. Nuraka peue? Al-jahlu ra'sul kabisah. Jahil, kebodohan adalah modal segala kejahatan. Tarkul ta'allum kabirah, kata Rasulullah. Salah satu dosa terbesar adalah dosa tidak belajar ilmu fardhu ain. Allah neutamah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Taubat yang benar keluar daripada kegelapan. Kegelapan yang dimaksudkan, berhentilah daripada berbuat dosa. Dosa itu akan terus berjalan kalau kita masih membiarkan diri dalam kebodohan ataupun kita masih sejalan dengan orang-orang yang berbuat kejahatan. Ureuëng taubat biet-biet geupeugah lam Quran, teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Makna jih kubah bangai, cok cahaya. Teubiet bak bangai, beudôh jak beuet. Masalah jeuet ka urusan tanyoe. Nyang wajéb, jak beuet. Jeuet, hana wajéb. Meunyoe wajéb jak beuet, wajéb jeuet lah. Nyan hék that tanyoe. Nya, nyang geupeuwajéb jak beuet. Jeuet, hana wajéb. Man ka hék kujak hana jeuet ki, jak lom. Sampai pajan, sampai jeuet. Man kôb trép kujak hana jeuet, jeuet, jak lom. Man pajan habéh, hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe hana trok malaikat maut, hana piôh. Trok malaikat maut, ka selesai. Nyan ka sayang keu Allah Taala geutanyoe. Allah Taala teuka sayang keu geutanyoe, nan teuh jaweueb keusimpulan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Itulah pengakuan Allah. Kasih sayang Allah luar biasa. Peue neupeugah lé Allah, "Wahai hamba-Ku, Aku sudah melihat seberapa berat perjuanganmu. Aku telah melihat engkau sangat tersiksa daripada segala perjuangan, perjalanan yang telah kamu lakukan. Akulah yang melihat dengan sebenar-benarnya. Di saat manusia yang lain tidak mau tahu dengan urusanmu, Aku sangat tahu dan paham dengan apa yang ada padamu." Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang telah tenang dengan keputusan-Ku. Nyata takheun bunoe keunan di teuléh dan meuratéb. Ilahi anta maksudi. Peubuet geutanyoe lam donya nyoe. Jak mita Allah. Artinya, geutanyoe taneuk jak lakukan, taneuk jak seutôt aturan Allah. Nyoe tujuan tajak dalam dunia nyoe. Ilahi anta maksudi, ya Allah, Engkaulah tujuanku. Wa ridhaka matlubi, aku menunggu, ya Allah, ridha-Mu. Peubuet kah lam donya, lôn preh ridha Droen, ya Allah. Hai ridha nyan rayeuk, meunyoe peureulée keu ridha lôn na syarat. Ilôn, ya Allah, barangkapeue jeuet neujok syarat, nyang penting beuneuridha keu lôn. Barô ridha lôn keu kah, kah kupeugasien lam donya dari phon lahé sampai maté keu jeuet. Ya Allah, asai neuridha keu lôn, leubeh bak nyan pih jeuet. Ilôn ata nyan Teungku kon kupeugah bak droeneuh tok, neumeudoa keu droe lôn juga bék lôn peubuet. Dan nyoe teungoh lôn ci peubuet bacut-bacut. Nyoe lôn jak u Jawa kali nyoe, lôn tulak mita ngon. Artinya yang setuju, mari kita berjalan bergandengan tangan. Jangan menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Bék na pengkhianatan di antara geutanyoe. Nyoe lôn jak-jak, peubuet lôn jak-jak lawét nyoe, sira lôn jak-jak lôn mita ngon, ngon donya dan akhirat. Persoalan nyang lôn rasa mungkin meunyoe lôn jok bak ureuëng droen han ék, meunyoe neujok ata ureuëng droen bak lôn pih han ék cit. Tanyoe masing-masing punya masalah tersendiri. Pakon tatem, wa ridhaka matlubi, kita sama-sama sedang mencari ridha Allah. Lôn jameun, hai peue jameun, daerah 3 thon leubeh nyang ka u likot, watée meuninggai aneuk miet. Teungoh galak-galak lôn that, barô 22 buleuen umu. Ha, keu ubat puléh hék lôn. Lôn jak barangkaho nyan teuh lôn woe, lam teungeut ilôn pugoe. Walaupun iklik lôn pugoe cit, hai aneuk miet. Manyak ilom lucu lom. Nyang na aneuk miet mandum sabat. Ikeue mata lôn geucok pulang lé Allah. Na syok, semoga tidak. Na sayang, sayang. Na neuklik ya biya, lôn klik. Man pakon neuklik? Karena lôn na ie mata. Na susah, selaku manusia susah, gundah. Tetapi, meunyoe bit geutanyoe hana tateurimong, Allah Taala geupeugah ka teubiet lam donya lôn. Bèk ka dua inan. Ilôn barokon kupeugah-peugah bak gob, até lôn jak-jak bak ngon-ngon nyang meuninggai aneuk miet manyak, nyang meuninggai aneuk miet cém-cém. Neusaba, droeneuh kana ureuëng preh bak pintoe syeuruga. Ho nyang kujak ilôn nyang kupeugah, uroe nyan geuyue preh bak lôn lé Allah Taala. Barokon that carông kapeugah keu gob, nyoe ka kujok ukah saba. Mi hana tasaba ka reuloh anggô. Nyan ilôn watée nyan ilôn kupeubeuet droe keudroe ku. Gurée-gurée lôn geujak di dayah, geujak bi naseuhat, geubi support, ha, geudukung brat-brat. Óh watée peuleupasan jeunazah lôn kheun, mungkin uroe nyoe lôn meusti lôn amalkan deungon keunyataan, bukan deungon lisan. Wa ridhaka matlubi, wahai Allah, lôn ridha uroe nyoe deungon keuputosan Droen, ya Allah. Jangankan Engkau mengambil satu, ambil semuanya juga saya tidak pernah protes, wahai Allah. Nyan keuh kawan ramé lôn kheun meuribée droe, inai dayah. Upah jai ureuëng dayah, uroe meuninggai jih. Lôn tuwöng, ya Allah, lôn teurimong, han lôn protes. Tetapi, ya Allah, aku memohon kepada-Mu, kalau seandainya Engkau ingin mengambil, ambillah semuanya. Tapi yang lôn mohon bak Droen, ya Allah, jangan Engkau ambil iman dan Islamku. Sabab watée maté teungku rupa jih geupeugah lam Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beudalam Islam. Kiban nyang geukheun maté dalam Islam? Kita meninggalkan dunia dengan penuh keridhaan. Ata hana tamé sapeue tanyoe, peue tamutang-utang that lé, peumutang peurasaan lam donya nyoe. Tajak keunoe droe teutok tajak, sapeue tan tamé. Watée geucok pulang lé Allah Taala, adak jeuet beuridha. Neupeugahlah lam Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa yang tenang dengan keputusan Lôn, neupeugah lé Allah, yang sudah tenang dengan ibadah. Gasien ubé gasien tanyoe ibadat han takubah. Gasien lagée gasien tanyoe péng hareuem han tacok. Beudeuk teuk hana kupeue that hareuem. Tajak putroe droe ngon hareuem, gét deuk tanyoe meunan tacok keusimpulan. Alhamdulillah, kita komit dengan perjuangan. Alhamdulillah, lakée bak Allah Taala beuék tapeutheun. Peue neukheun lé Allah, "Irji'i ila rabbiki." Hari ini sudah cukup. Berhentilah, kamu sudah terlalu lelah. "Irji'i ila rabbiki," kembali hari ini kamu kepadaku. "Fadkhuli fi ibadi," bergabunglah dengan orang-orang pilihanku. "Wadkhuli jannati," hari ini sudah masa, sudah tiba masa rehat. Ék geukheun lagée nyoe keu geutanyoe lé Allah, óh watée ka maté teusingoh. Meunyoe hana rugoe udeb nyoe. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh, kon keu droeneuh mantong, Bu, teumasok lôn lagée droeneuh. Malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, watée neungieng singoh lôn ka kon lagée kupeugah nyoe, neutegur lôn syedara meutuwah, bék neubiarkan lôn dalam salah. Beusayang neuh keu lôn. Meunyoe neuteupeue lôn ka salah, neutelepon nomor HP lôn neucok. Ka neudeungoe beurita nyang kon-kon keu lôn, kadang nyoe lagée droeneuh deungoe, lôn hana kuthèe, neutelepon. Abia, lôn deungoe i gampông droeneuh meunoe-meunoe, meunoe-meunoe nyoe, kadang nyoe lagée droeneuh peugah. Meunyoe lôn meuaku nyoe, neutulông naseuhati lôn. Kareuna lôn kupeugah droe ku kon Iblih. Meunyoe Iblih han jiteurimong naseuhat. Macam nabi naseuhat Iblih, meusidroe han jideungoe. Seumoga tanyoe nyoe beutôi cucoe Nabi Adam. Syedara meutuwah, dunia ini tempat yang akan kita tinggalkan. Akhirat tempat kita pulang. Dunia tempat beramal. Artinya tempat melakukan pekerjaan nyoe keu lam dunia nyoe. Kuburan tempat soalan. Geuteumanyong pat, Nyang ka lheueh tapeubuet, pertanyaan dalam kuburan nyan. Uroe kiamat, pembalasan. Akhirat, hari pembalasan, tempat untuk dibalaskan, tempat ketetapan. Syurga, tempat kesenangan. Neraka, tempat siksaan, yakni akan ada penyesalan. Nyan mandum tempat nyan akan geutanyoe lewati. Nyoe taneuk lewati donya. Maka jak bacut-bacut, bék gabuk-gabuk. Ha? Tajak bacut-bacut, bék gabuk-gabuk. Neupeugah lé Allah, geuyue peugah bak geutanyoe lheueh tameuratéb. La ilaha illallah, tauhid tingkat tinggi. Tidak ada lain selain Allah. Tauhid paling rendah, kita berani memindahkan duri yang ada di jalanan supaya tidak menyakiti orang yang beriman. Nyan 'et nan ka geukira tanyoe meuiman. Tapi tauhid tingkat tinggi, kita tidak akan pernah kembali kepada kesyirikan. Memang hana jeuet teungku, nyoe teungoh tameurunoe. Wa ridhaka mathlubi. Ya Allah, lôn teungoh kupreh ridha Droeneuh. Hai raya that syarat ridha nyan, barô kubi ridha lôn keu kah. Hai, papa ka jeuet. Ilôn ya Allah, peue meusidroe papa, neupeupapa bandum pih hana masalah, nyang penting beuridha. Nyan doa droe teuh lakée bak Allah. Meunyo hana bék meuratéb lé ngon. Dan bék na protes-protes, meunyo protes teubiet. Ka lheueh geupeugah, ureuëng Islam kon ureuëng protes, ureuëng meuiman kon ureuëng protes, ureuëng teurimong keubeunaran. Meunyo ka neumeuiman, droeneuh payah neupatéh peuraturan. Hana lé keubebasan dalam, hana keubebasan meunyo geutanyoe ka tatamong dalam Islam. Peuraturan nyang geupeugah lé Allah keu ureuëng Islam keuh. Keu kafé na peuraturan. Minuman jieb, ka jieb laju. Ka meuzina, meuzina ka ju. Ka ju meucue, ka ju meucue ka ju. Ka poh gob, ka poh ubé ék. Tapi keu ureuëng meuiman kok le peuraturan, bék pulan, bék nyoe, bék jih, beumeunoe, bék meudeh, beulagée nyoe, bék lagée jih. Nyan keu ureuëng meuiman. Karena geutanyoe ka tateurimong. Soe nyang protes deungon peuraturan, nyan kon Islam. Han ék, Abiya, meunyo han ék lakée u maté ju keudeh, bék lé meusalah ju-ju. Ilôn sama lagée droeneuh cit. Nyoe kon ka beungéh beuh, nafah ku ka paneuk. Ha, ka lheueh kuci musu cém-cém bunoe kadang hai teubiet lé, karena hana teungoh-teungoh gét. Ha, nyan tajieb ié gadôh su. Ha, meunyo lôn jieb ié nyoe hana teubiet su lé mbeu, geujak lôn beuteuet-beuteuet. Ha, cuman lakée bak Allah yang terakhir, "A'tini mahabbataka." Ya Allah, berikan kepadaku apa yang Engkau cinta. "Wa ma'rifatak." Dan aku memohon sekali lagi, ya Allah, berikan kepadaku apa yang Kamu cintai, itulah yang Engkau berikan kepadaku. Dan satu lagi, ya Allah, kalau Engkau telah memberikan pilihan-Mu yang terbaik, yang Engkau anggap baik, yang Engkau cinta kepadaku, itulah yang Engkau berikan. Kalau memang Engkau telah memberikan, wa ma'rifatak. Berikan, ya Allah, dengan pemberian ini, aku akan lebih mengenal siapa diri. Nyan nyang brat peureulée. "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droen, bék neubi nyang galak lôn. Itu tameulakée bak Allah Taala nyang galak droe teuh. Nyan hana protes. Kheun barang-barang keupeue. Han tatueng, padahai Allah Taala ka geubri nyang gét meunurot Allah. Dan saboh treuk, ya Allah, nyang neubri lé Droen nyang gét bak Droeneuh, wa ma'rifatak. Dengan pemberian-Mu itu walaupun sedikit, jadikan itu sebagai awal modal aku lebih mengenal siapa diri-Mu. Artinya, tanyoe beu ék taibadat lah, beuleubeh rajin, beuistiqamah, jaga droe syedara meutuwah dalam rantau, jaga persaudaraan, jaga persahabatan, bék neutinggai-tinggai seumayang. Meunyoe tanyoe ka takeubah seumayang, berarti tanyoe ka han tatueng lé Allah. Sembahyang nyan adalah hubungan pribadi tanyoe dengan Allah. Tempat tapeugah haba secara pribadi dengan Allah, nyan keuh ngon seumayang. Wajjahtu wajhiya, munajat yang pasti adalah dengan salat. Setelah kita melakukan salat, maka ajari kehidupan kita sebagaimana yang telah kita baca di dalam doa salat. Praktek keu lam seumayang tu. Sembahyang teori. I luwa seumayang, tapraktek bacut-bacut. Udeb tanyoe i luwa seumayang. Watée lheueh tatakbi, ka lheueh tatakbi, tanyoe hana tapeubuet macam-macam. Lheueh tasaleuem, kiban kehidupan geutanyoe. Nyang hék bukan membawa sembahyang dalam kehidupan. Nyan nyang hék. Meunyoe seumayang Isya, peue rakaat sagai Isya ka selesai. Tapi menerapkan salat sepanjang kehidupan, inilah yang dikatakan dalam Al-Quran, "Innaha lakabiratun." Salat itu besar. Meusoe-soe teungku ék seumayang. Artinya nyang ék peubuet lagée seumayang, lagée geupeugah lam seumayang meusoe-soe ék. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyang bahaya lom kan, meunyo tanyoe hana taseumayang, tanyoe hana rôh lam doa Nabi Muhammad, nyoe nyang yo teuh. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana rôh lam doa Nabi. Nabi nyang neumeudoa, lheueh neukheun lé Allah, setelah Allah mengucapkan sejahtera kepada Nabi Muhammad, "Assalamu'alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Peue neukheun lé Nabi tanyoe? "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nyan doa Nabi keu geutanyoe. Meunyo tanyoe hana taseumayang, hana rôh tanyoe ureuëng baca doa nyan, berarti tanyoe hana rôh lam doa Nabi. Kiban cara tameurumpok ngon Nabi uroe kiamat? Semoga nyang lôn peugah nyoe na manfaat keu lôn, na manfaat keu ureuëng droeneuh. Ha, lôn jak keunoe lôn jak mita ngon peue biya, soe nyang tem hana lôn paksa, hana lôn tunyok, teutapi adak jeuet bék neukeubah lôn sidroe idéh lôn. Beuban nyang lôn rasa uroe nyoe karena lôn manusia, lôn kon malaikat. Lôn juga terbatas that-that dalam segala bidang. Meunyo neutem, siapa yang mau hadir, silahkan hadir untuk mendampingi pergerakan kebutuhan awak nyoe nyang na i dayah, nyang na bak dapur umum. Nyan neupaksa bak lôn sidroe ngku, kon kumeunyeurah, tapi karab. 10 boh sak ngku siuroe. Sak 15 kilo, lôn payah beuna breueh siuroe. 10 boh sak, sak 15 kilo. Berarti beuna breueh lôn sajan lôn siuroe 150 kilo. Keupeue biya? Keu keubutuhan aneuk miet nyoe nyang memang ka lôn teurimong jih bahagian daripada kehidupan lôn. Nyang leubeh bak nyan na mak na ayah hai. Meunyo awak nyoe nyan hana tatanggong jaweueb lé geutanyoe. Awak nyoe peureulée jajan 500 leubeh. Lôn jok jajan sidroe 10 ribée. Berarti meunyo icok jajan ma 500, lôn beuna péng jajan siuroe 5 juta. Man na péng nyan biya, hana payah lôn mutang. Sabab nyan ka lôn kira aneuk, ka lôn kira keuluwarga, ka lôn kira adoe. Lagée droeneuh inoe i rumoh cit. Adak sakét neuh, tapi péng hana meusiribée i rumoh. Adak sakét, pilek, meuriang teuh, aneuk teungoh beungoh peureulée péng jajan. Ét, na péng meu-10 ribée, adak beusakét talimbot-limbot kan tateubiet cit. Nak mita péng. Karena ka aneuk neuh, meunan cit ilôn kawan nyan. Meukiban cara biya meunyo kamoe neuhadir, bék neuhadir langsong. Neukirém ureuëng lé keudeh. Bék barang-barang gahong, ilôn han kutem lé lam fitnah. Na cit tanyong-tanyong ilée keudeh, keudeh u Jeunieb, meunyo na syara di daerah Jeunieb, ataupun toe-toe, neuci yue ngieng. Na aneuk miet bak dayah lôn. Kiban kehidupan awaknyan. Bék tanyong bak lôn. Nak tanyong jih bak awak droe. Tanyong bak dewan guru. Meunyo keudeh-keudeh ka lheueh kamoe ngieng, kamoe neubantu kiban. Adak jeuet meunyo neukirém, neukirém bulanan. Padub kamoe kirém biya, bacut-bacut sapo. Hana payah leuleung. Oh, ék neukirém 100 ribée, neukirém 100 ribée. Bak droen 100, bak ureuëng laén 20, bak ureuëng laén 10, bak ureuëng laén na 50. Ma teukumpol keu ka jai cit. Meunyo ureuëng Aceh geutem meuripée-ripée péng 10 ribée sapo, ureuëng Aceh, jiwa ureuëng Aceh nyang terdata 6 juta droe. 6 juta jiwa masyarakat Aceh yang masih berjalan di atas permukaan dunia di mana pun berada. 10 ribée sapo tameuseudeukah. 10 ribée sibuleuen sigoe. Dalam sibuleuen tameuseudeukah 10 ribée. 10 ribée takali 6 juta, kita akan mendapatkan uang dengan nilai infak sebanyak 60 miliar rupiah. 60 miliar teungku ngon péng 10 ribée. Sithon tameuseudeukah baru 120 ribée. Ék gasien sithon tameuseudeukah 120 ribée. Meunyo na nyang gasien gara-gara neumeuseudeukah 120 ribée sithon, ka papa droe. Neumeureumpok bak lôn malam nyoe kubayeue. Sabab 120 ribée sagai. Meunyo le that, tabayeue cit. Tapi kan han papa. Luar biasa ngku. Lôn na mimpi uroe nyoe. Nyoe peujuet lôn nyoe karena mungkin ka depresi pih nyoe. Watée lôn ngieng keuadaan, kamoe beuban pih nyoe. Meunyoe memang na péng geutatem meuseudeukah lam masa sithon. Sibuleuen 10 ribée, na péng 7 miliar leubeh. 700 miliar meureumpok péng. Ho tamé péng nyan biya, bék neujok bak lôn. Sama-sama geutanyoe takelola. Tanyan, tapeugét saboh dayah nyang i dalam nyan beuna beuet sampai ngon kitab rayeuk, dalam dayah nyan beuna sikula, ubena aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang na i Aceh, nyan bak dayah nyang harga 700 miliar nyan, inan tapeubeuet. Padum thon tapeubeuet sampai jeuet. Inong agam, aneuk yatim, cok, mè keunan. Ya inong takeubah bak bilék inong, pane péng tapeugöt bak péng nyan, tabloe lampôh ngon péng nyan, dumpeue deungon péng nyan. Meunyo ka han sép péng treuk, tameuseudeukah lom 10-10 ribèe sapo treuk. Keu ukeue nyan untuk keubutuhan awak nyoe. Beuna sikula, beucarông aneuk Aceh. Ilôn meunyo pakat peudong nanggroe Aceh beugöt, meunyo jak peugah lam TikTok, ka kupiôh. Peue peugöt nanggroe bak abéh? Ci seumiké beugöt. Bèk gadoh tapeusalah keunoe, peusalah keudeh, meudaleh ureueng nyoe, meudaleh ureueng jih. Si ata ka meudaleh, jalan keuluar kiban? Lam agama ka lheueh geupeugah lam Quran, tanyoe ureueng Islam. Meunyo hai sidroe pakat ngon, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," saling tolong menolong dalam kebaikan. Meunyo hana ngku, awak nyoe ideh gampông, tamat SD, ijak lom keunoe u Jawa. Tanyoe nyang kana, hana meuho lé jak. Nyang meunyo trok ideh gampông mandum bagi nyan. Ibeudôh ijak keunoe lakèe keureuja, ka hai takhieng tanyoe awak gampông teudeuk. Tanyoe nyoe hai tapike, maka tanyoe nyang ka trok lam rantau bèk lé neutamah awak laén ngku. Ka sép tanyoe ureueng udép lam rantau. Ka sép tanyoe putôh beuet. Ka sép tanyoe putôh peundidikan. Gara-gara hana soe biayai baroe jih. Uroe nyoe ka na péng teubacut sapo. Nyoe padum reutôh tanyoe na inoe Bekasi Utara. Bacut sapo neumeuripèe-ripèe. Bèk neukirém bak lôn. Meunyo neukirém bak lôn takot kucok péng nyan kuwak bayeue utang ho laén treuk. Man ho tidak kirém, Abi, ya? Meunyo neukirém, neukirém bak dapur umum. Awaknyan na rek droe. Na rek untuk kebutuhan yatim piatu, fakir miskin nyang na di Rohul Mudi. Dub nyang na. Tapi bèk neuniet khusus keu aneuk yatim. Hai, kutanggung jaweueb lôn. Meunyo neuniet keu aneuk miet nyan. Sabab lam kawan nyan na yatim, na mutui. Na aneuk miet, yatim kon, mutui kon. Tapi udép jih leubeh parah bak yatim piatu. Ma ina, yah ina, itu patan, kop sakét udép. Tinggai bak nèk ka deuk-deuk droe geucok geujak tiek sajan lôn. Han kutueng ka geumeng. Lagèe tapeugah bunoe, sama-sama teungoh tamita ridha Allah. Bèk neupeuleueh bak lôn sidroe. Dan kon bak dayah lôn mantong na awak nyoe ngku. Rata dayah na aneuk miet nyang modern nyan. Sampai kapan kita akan membiarkan mereka dalam keterpurukan? Hina bansa tanyoe teungoh. Dihina lé gob. Nanggroe-nanggroe karab kiamat. Hapeuet hana muphom cap lé gampông. Dan bèk keucewa-keucewa neuh. Nyoe kali nyoe taci meugot-got, tameutapung-tapung lah. Bacut-bacut. Lôn seucara pribadi puas até lôn beuo watèe lôn kalon awak nyoe uroe nyoe nyang ka lôn beujuang dari nol. Alhamdulillah, nyoe ka na calon nyang jeuet geupeubeuet adoe geubacut-bacut, leubeh kureueng na 50 droe seulama dalam kurun waktu 8 tahun. Nah, 8 thon ka teudong Rohul Mudi, na ureueng nyang ka jeuet lah geubaca kitab Matan Tagrib ngon awak mè, bahkan lam kawan nyan na nyang ka geubaca kitab Ianah. Keupada adik-adik gobnyan, leubeh kureueng na 50 droe. Hana yum lé péng nyan, padahai péng nyang ka tapeuhabéh, meunyo biet meuninggai ku malam nyoe kan, manyét-manyét ku ilék lang lé ureueng hana ngon bayeue utang. Nyoe kon kucurhat bak droeneuh. Bèk na tanyong pakon biya peujuet nan that. Pakon pulan, pakon puléh, lôn kuteupeue ureueng droen sayang na keu lôn. Lôn akui ureueng droen sayang na keu lôn. Walaupun barô malam nyoe teuh meureumpok, lôn teupeue ureueng droen sayang na keu lôn, watèe beuet bak HP, beuet bak TikTok ataupun Facebook, ureueng droen neulapor. Kamoe di Bekasi ya, Biya. Doa baik, Bekasi hadir. Lôn teupeue na ureueng droen lam kawan nyan. Berarti ureueng droen sayang na keu lôn, neupareksa lôn ho ka kujak. Tetapi kita tidak bisa berbuat banyak. Karena terbatas. Bacut-bacut sapo, taci membantu-bantu. Nyoe meunan woe keudeh u Jeunieb, nan woe gampông, nan peutrok u dayah, nan ci kalon kiban kehidupan. Kan ateueh seumén teungku éh, ateueh haleue hana ija limbot, pakon hana jok abiya, hana ngon kubloe. Man kupeue neucok miyah éh, man ho tikumé kujok keuron bantu. Jeuet sibèk hék lôn sidroe. Nyoe kuwoe keudeh u gampông, kupeuék moto dam kuangkot keunoe jeuet. Oh, bèk abiya meunan, mè keunoe mandum ka kuwoe bak. Hai, meunyo gadoh tamupeugah-peugah hai, memang hai, tapi bacut-bacut sapo, insya Allah, geubri lé Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Beusép nyang ka tapeusép noe ilèe, semoga berkah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.